Moja, moja, moja. Lo. কাটিলে নেকি? Élém katok guys, guys. Kumríksudung appíngém, ngolu silo 2 kg né broiler apirko latak, chicken roast igela dopé émna. Ngo actually mane YouTube kírído akon akonké donam video kírém kala dudak, kintu idea kamang je keneke bonabo lage, odokké sil marung mane chicken roast কৰি খাম বুলি। Odokké keneke ki korim, nolum appírém video dém léngkan biyé. Agot do ngolu sémpé démali sundagane, bauké rokom rokom pébomílo sunkap gílen daga. Ya, ya. Agot. Aru supak chicken dém dhuniyake mane asik sasik lapagam tubong. Mane ki bole amut mane sunpagam taba, sunpak gela supak mane rong miholai pé émna idung. Red chilli, baki hal. নিমখটো লগাব লাগে, নালাগে নিমখ লগাব নালাগে? অলপ লগাই দে। নিমখটো লগাই দে। নিমখ নহ'লে একোৱেই নহয় অ'। Rare kangkíto. Aida, aida, mílo aiyop kangkan ora ibito nok sanong kadan dé sé koison? Suresh. Né sé alohi gírutu, alohiye igel doborung. Mal dungai aiyo bijon taniko jodi érém moja bonai bimílo edin akon mane enekua doyé émna. Odokké silo éré dream come true émna mírém piruném pira. Sé, lígdubong. Kasuyéné aru. ये देख लो guys. High, high, high. Ngolu yayo mun lo panama nokkom dang na koye de yayo. Ekbar lo kapé YouTube dé dongap doné ekdom ekbar ko lapung gelane dokan dé amlu mano. হয়, হৈ গ'ল আৰু। অ', হৈ গ'ল, ৰেডি। একবাৰ কেমেৰা চাবি তলত। ৰেডি। ধুনীয়াকে হৈ গ'ল এতিয়া। মানে umílo iyébong. Aru supak sé mojake ready হৈ গ'ল aru élé side dé aru idé side dé okkayém bonaitung. আৰু এটা বনাব? কি? কেনেকে? অ', আৰু ৰছী লাগে নেকি? Sok karone idé. So, lígtung aru iyate gojal élé bonai, দুটা side বনাই দিয়া হৈছে। Ekdom ngoluk lottí so dorung dé ngolu. জুই লগাব লাগে। Idé mampa ei esango ye pei. Ba pei pisot do mane pisot এইটো এনেকে ei esara কৰিব আৰু এতিয়া. Supak katok sé logai takbong. Mojake sém ei esango larakbong. Aru katok ummam sé parik dubo. Aita to. এই মজা। Supak ngoluk এয়া কাম চলি আছে, guys. Yuma kabong. দিনৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছিলোঁ, কিন্তু টাইম লাগে। হা, হা। Apitar, sabar kuto kap doya atara no. Alak dém kap sogabi enam mala. Odokké néparam kangkí. Néparam kangkí, néparam kapé doya. Wah. Eiso. Wah, dolung kabo dé ngoran. Oh, aki gongol no kapé doyen. Ha? Sé ngoluk chicken sé na, 2 kg na gatu odokké mane, sém mane numopé dekko homoi lagi aru jihetu ngollo mang rasa sin dopane dung odok légang sim yumbung lagil dutai ngam na 1 kg kopé solatung aru 1 kg ko mane lapak gekula ngolu supak oipé kapam nirung suparam taglen tungkubong. Ada, iyat ase. Aru oying ogerém ngom léngkan bitokai. Aru tulang kulik poebo upa. Aru kiman dim? হ'বনে? হ'ব, হ'ব। হ'ব ন? Dukan nai do. Élém katok guys, guys. Kangkíto. Okko em ye gol mobile pori raga. Atér. Okko manapé dorun? Dokuman kokai. Apíng kanong kamane atér so bérkíta na. Atér kori so bérkíto. Mam berem kom lala yeko. Asa bérkang kíta atér. Ain bérkíto. Na bérmai. Go, la rokkon mulle. Dole yebo. Atér matar. Amme siyum sura pitar mam tani kangke yaran. Olo tolo ríksumil pitar ma irune émdaga. এই ভাঙা নেকি ৰে চেয়াৰখন? অ। হা? অ, সেইটোৱে। Pitar bí dorubo ngolukké. At puliko YouTube dokkéré okko lomdana dongabdag. Mobile dokkéré na. Kontok lo porok dokkai dém banggela, olokké yumrang olokké magap gela. Okkai sin porok isong, okko isong ekdom joluk dandak bong. Sokang édílé moto song, édílé usu dém paruk to song. Édílé ongo démpé susu sasa, susu sasa amdan gela, démpé amdan gela. Orka kumpu sampa. Kaluk, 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 amna dobong ka. Are yai, bulu first pé ajjajok jugar porak, silo no kato bo malang ngoluk kesa. Are video rém langgel intung intung ko langgel edit dakku arém pilom dop kara. Ledo ko je aku balik to. Balik de ding jugaram porak. Ayo blend dei. কিন্তু একো বেয়া হোৱা নাই ন? না, বহুত ধুনীয়া হৈছে, ইমান ধুনীয়া। Aru katok finally dokan kabo enekua ngo mane nappa sokka. Asel endu bone pirang mane. Inne bo ko rakkil kato bong video rém bonai mara agot dobo karon oi jola ama bok sorke dokal kapap de. মজা, মজা, মজা। Lo. কাটিলে নেকি? একদম মজা। Sémut doling ko dungai kintu aru bonaisu kin mang no keneke ki korim amna mal durak kal durak kintu ikin mang ekdom Monuske gírago sob mimoto, thank you. Aru bumsin bisu pai sambam ngo dol dunggom nohoba. Holeyo doporak de moja. Aru sémpinek dola enampa mosura supa ngokko puye nampa mosu mawang supa siya tu.